Koinei te rā whakamutunga o te huihuinga o ngā tātarakihi i Hāwera, he ahurei kapa haka i tīmata i te tau 1994. Ā ināianei kua pūāwai kia 30 ngā kura, kia 35 ngā kapa o te rohe o Taranaki whānui me kī, o te whare o Ruapūtahanga, ka tū ki te whatarangi. Kia tahuri ake tātou. Nau mai ki te rā whakamutunga o te huihuinga o ngā tātarakihi. Ko te whāinga matua o te kaupapa nei, kia taea e ngā kura katoa, ngā kura Māori, ngā kura auraki o Taranaki maunga, ko te painga matua ka taea e rātou te tū ki tō rātou hīhī i roto i te ahurea Māori. Te uiuinga o ngā tātarakihi is was named after our tātarakihi. It it falls back to um the times of Parihaka when our when our tātarakihi were part of the movement. Ko Tipu, ko Pūwai tēnei kaupapa. The kaupapa started in 1994 to celebrate and to enhance and um, us being Māori. Tahi noa te rā, tahi noa te rā mō Tātarakihi i taua wā, arā, kua nui ake, kua kite ngā kura whānui, ngā kura o Taranaki whānui. He rawe te kite i te hokinga mai o te kaupapa ki te whare o Ruaputanga. Arā, tērā tupuna o tātou e hono ai Taranaki, ngā iwi o Taranaki ki a tātou anō. E rua ngā rā o tēnei kaupapa e whakatū i ngā mahi kapa haka o Taranaki. Ahakoa he whakataetae ki konei, ki Tātarakihi, kāore tērā he paku aha. Kāore tērā he paku aha. Ki konei ko te menemene o ngā tamariki, ko te harikoa o ngā tamariki, ko tērā te mea nui. Kia whai kaha rātou ki te tū Māori, ahakoa he Māori mai, ahakoa Pākehā mai. Just hope that this kaupapa goes on for another 30 odd years and that it grows exponentially and that as we um, grow our kaupapa that we collaborate together so that we give the best for our kids. Nō reira, e te iwi, koinei ngā kōrero mō te huihuinga o ngā tātarakihi. Ko Hoana ahau. Ko Shane ahau. Mō Te Karere.